Ухтаса ЗОВ-11 котырлӧн волонтёръяслы колӧ отсӧг. Вурсьысьяс могмӧдӧны миян боечьясӧс дзебсян вез да уна сикас кӧлуй эмбурӧн. Ставсӧ тайӧ ёна виччысьӧны фронтын, но талун водзмӧстчысьяслы аслыныс колӧ отсӧг. Кутшӧм, висьталас Анастасия Михайлова. Просто для холодной погоды, то вот это пончо как бы самое то. Оно вроде не мешает, в ногах не болтается, как бы там дождь, ветер, всё хорошо. Если делать тепловизионные такие пончо, ну. Сейчас попробую показать. Здесь длина вроде более-менее. Сзади оно короче. То есть надо тогда одинаково такой длины делать. Пончо, мый йылысь висьталӧ да вӧзйӧ бурмӧдыштны боеч, вурисны ухтаса аньяс волонтёръяслӧн «ЗОВ» котырысь. Детдомлӧн коймӧд судтаын уджалӧ вурсян мастерскӧй. Вурӧны, кыӧны маскируйтан тывъяс, халатъяс, сумкаяс, шебрасъяс да тактическӧй носилкаяс. Карса йӧз вӧчалӧны окопнӧй сисьяс да кос душ. Волонтёръяс кодкӧ локтӧны асывсяньыс, кодкӧ удж бӧрас. Экипировка кокньӧдӧ боечьяслысь бытӧвӧй оласног, видзӧ налысь дзоньвидзалун да олӧм. Торйӧн нимкодь, кор боечьяс ыстӧны передӧвӧй вылысь аттьӧалана видеояс. Обратная связь нам очень важна. Мы работаем для бойцов. Татшӧм йитӧдъяс тӧдчана миянлы, ми уджалам миян боечьяс вылӧ. Кӧсъям тӧдны, мый налы стӧч колӧ. Ӧні волонтёръяс кутасны вурны гожсян маскируйтан тывъяс. Боечьяс корӧны пыр унджыкӧс. Ухтаса аньясӧн вурӧмторъяс вермасны вевттьыны 1000 квадрата метра пасьта му. Но регыд дачнӧй да отпускалан кад. Унаӧн пенсия вылынӧсь. Эновтны град йӧръяс оз вермыны. И боечьясӧс кольны отсӧгтӧг оз жӧ позь. Нам нужны каждые ручки, но лето. Мы знаем, кто-то увозит внуков, кто-то сам к ним уезжает. Миянлы колӧны уджалысь кияс, а водзын гожӧм. Кодкӧ внукъяссӧ шойччыны нуӧ, кодкӧ ачыс ветлӧ. Нӧшта дачаяс, войвылын натӧг оз позь. Ми абу нин томӧсь, висьлывлам. И ми корам, мед ухтаса йӧз шыӧдчисны миян дорӧ, мед воласны 2-3 час кежлӧ, кӧть оз быд лун, ми велӧдам вурсьыны. Волонтёръяслӧн котыр отсалӧ боечьяслы СВО заводитчӧмсянь. Уна километр сунис, лентаяс, дӧраысь артмӧ боевӧй снаряжение. Материалъяс ньӧбӧны карса йӧзӧн да овмӧсъясӧн чукӧртӧм сьӧм вылӧ. А ӧні колӧ, медым волонтёръяс дінӧ локтісны уджалысь кияс, медым Ухтаысь передӧвӧй вылӧ дугдывтӧг муніс отсӧг. Анастасия Михайлова, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.